Mul oli algselt mõeldud, et ta oleks niisugune puiduga kaetud kassettlagi. No niisugused ristid, no mitte ristid, vaid talad, nagu ristid, ristitalad, mis nagu läheks selle paekiviga siis nagu. No ütleme nii nagu selles konverentsisaalis on need alumised seinad puiduga kaetud, eks ole, ütleme sama tooniga puidust lagi. Aga seda muidugi keegi ei teinud. Ja siis ehitajal olid laos ühed Soome pannid. Ja siis pandi need pannid lakke ja siis ma ei mäleta, kas sule või sai nad vähemalt pruuniks värvitud, eks ole. Hästi ehmatav lugu oli, kui peavestibüüli lakke ilmusid need kuldsed plaadid 60x60. Kui ma ühel hommikul sisse astusin ja no kuidagi lausa sundis pead tõstma ülespoole ja nägin neid plaate, siis see oli ikka päris suur ehmatus. Aga lõptulemuseks siis nad said värvitud mustaks ja uues projektis ma tean, et nad lähevad valgeks ja tuleb ka mingisugune valguse mäng. Tegelikult see peavestibüüli lagi oli mõeldud valge raaviskrohv, nii nagu on konverentsisaali lagi lahendatud. Seal on ta küll siksakiline, aga kui konverentsisaali sisse minna, siis esimene osa on sile ja see on raaviskrohv.